أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali alhamdulillah, segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, serta salawat salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada pagi hari ini dapat berkumpul di majelis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita Allah Subhanahu wa taala senantiasa menurunkan rahmatnya yang banyak kepada kita, dan mudah-mudahan kita semua diberikan keamanan, keselamatan dan kesehatan, dan mudah-mudahan kita semua, keluarga kita, kampung kita, jiran tetangga kita dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita kembali membaca amaliyah kita, pembacaan daripada manaqibnya Ummina Sayyidatina Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Bismillahirrahmanirrahim. Di antara keistimewaannya Khadijatul Kubra sekaligus perjalanan hidupnya yang sangat indah ialah bahwasanya semua putra Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dihasilkan daripada Khadijatul Kubra kecuali Ibrahim, maka daripada Mariyatul Qibtiyah, seorang jariyah yang dihadiahkan oleh Raja Muqawqis Mesir dan Iskandariyah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama dulu keistimewaan beliau, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya Khadijah kehidupannya, perjalanan hidupnya yang sangat indah, yang sangat bahagia. Yang mana mungkin barataan kita menghendaki kebahagiaan tadi. Hidup ini barataan hendak bahagia. Macam-macam tuh bahagianya. Ada dengan harta banyak, bahagianya. Ada dengan awak sehat, bahagianya. Ada dengan keluarga yang bagus, bahagianya. Macam-macam. Intinya kebahagiaan itu kalau dipandang dengan perorangan beda-beda. Untakuni yang di sebelah sini pian bahagianya apa? Aku bahagia benar menukar baju terus setiap bulan, jangan itu. Sebelah sini pun takuni bahagianya pin apa? Aku bahagia menukarkan kendaraan 6 bulan ini, jangan lain-lain berarti. Berarti kadang kau disamakan kalau perorangan, kadang kau sama. Nah, cuma kalau secara umum kebahagiaan itu bisa diperoleh satu apabila kita pandai bersyukur. Nah itu siapa jadi takutnya karena nang A, karena nang B kah? Kalau pandai bersyukur pasti bahagia. Nah macam itu. Nah jadi kita mudahan lah pandai termasuk daripada hamba Allah nang katuju bersyukur. Kenapa garang? Karena ketika seseorang hamba nang katuju bersyukur dengan segala pemberiannya Allah, pasti akan bahagia. Kada tantu orangnya salah nasugi, kada tantu orangnya miskin, kada tantu orangnya sehat ataupun sakit, kada tantu. Yang penting ketika hatinya dalam keadaan bersyukur pasti bahagia. Nah itu. Jadi kada tantu kalau pang misalnya tadi banyak harta kawan nukar baju tiap bulan tadi langsung bahagia, belum tantu. Buktinya kada bahagia setelah nukar baju hendak pulangnya. Berarti masih belum syukur, berarti masih belum cukup, berarti kada bahagia itu. Kada bahagia karena masih ada kekurangan. Kan bahagia tuh nyamannya hati, ringan hati itu bahagia. Mungkin kita bisa merasakannya aja. Nah, cuman kebahagiaan tadi secara umum dapat kita miliki dengan banyak bersyukur tadi.
Nah, amunnya kada pandai bersyukur, kada akan terdapat namanya bahagia, walaupun hartanya banyak kah, walaupun hajatnya kabul tarus lah, walaupun awaknya sehat tarus, kalau nya kada pandai bersyukur pasti kada bahagia. Nah lah, jadi intinya apa? Kebahagiaan itu kita hendak dapati dengan pandai bersyukur. Nah, caranya apa? Di antaranya ketika kita supaya tambah banyak bersyukur, ketika kita memandang perkara dunia itu hendaknya kita pandang sesuatu tadi ampah ke bawah. Kaitalah pandang yang lebih rendah daripada kita. Kaitalah tinggi itu supaya kiat-kiatnya supaya pandai bersyukur. Kita ini hendak kayak bersyukur cuma salah pandangan. Nang dipandang nang di atas terus ya kada mau bersyukur jadinya. Nang lebih daripada kita terus nang dipandang, nang lebihnya lebih daripada kita terus nang lebih nyaman pada kita nang dipandang, nyata kada ka bersyukur, salah caranya. Nah, jadi caranya napa pandang ka bawah perkara dunia lah. Inggih ini perkara dunia, kan harta dunia, pangkat dunia, keluarga dunia, pandang ka bawah. Inggih aleh, inggih misalnya tadi inggih seorang besian mobil, syukur sabuah. Kenapa kadang memandang nang kada besian, nang besian kendaraan aja, kan syukur tuh contoh tak ringan aja. Nang besian kendaraan juga inggih syukur kawa ketikanya memandang nang basa bila tinjak. Nang basa bila tinjaknya kawa syukur ketika inya memandang orang nang hanya kawa berjalan. Orang nang berjalan pun bisa syukur ketika inya memandang orang nang sudah kada kawa berjalan lagi di rumah aja. Pepandir hendak benar tulak cuma kada kawa berjalan lagi. Masih syukur nang berjalan. Cuma ketika orang nang kada berjalan pun apakah hilang syukurnya? Masih kawa syukur. Dipandang apa? Dipandang orang nang sudah kada kawa bergerak-gerak lagi. Nah, garing benar sudah. Nah, ya jadi masih syukur nang kada berjalan tadi nang duduk aja di rumah. Inggih. Cuma tadi kembalilah nang urang nang berbaring aja pun nang kilip makan disuapi, minum diminumi, inggih kawisi dituntun. Kada apa lagi pun masih bisa syukur. Inggih. Ketika apa? Ketika memandang orang nang sudah meninggal dunia. Aku ni syukur jadinya masih kawa lagi nah baca sholawat kawa. Inggih masih kawa beringat kawa. Kenapa amunnya mas dimatikan Allah Taala dan ini atau na waktu kada ingat itu pecangan celaka. Maka aku ini termasuk daripada nang syukur masih kawa beringat. Kan inggih sakit itu termasuk peringatan. Kawa beringat kadang dicabut Tuhan langsung tuh ada. Amun dicabut Tuhan langsung itu kadang-kadang busia waktu nang kada ingat. Amun garing dahulu inggih hanyar mati misalnya tah garing dahulu itu kan ada kesempatan hendak bertaubat, ada kesempatan hanya itu untung aja kada langsung ditarik Tuhan berapa banyak nangarnya mati fujaah itu akhir zaman tuh banyak mati menggasut. Nah ini kada bahabaran tanya kada garing dahulu kada langsung aja bigas bener sang mati banyak. Nah itu jakanya bawa bagusan loh inggih diberi Tuhan peringatan dulu tanyaman sedikit bersiap-siap walaupun sudah kada apa-apa lagi cuma akal kawa lagi ingat lawan Tuhan kau berzikir muntung kalimut kawa lagi. Nah itu masih untung. Nah jadi makanya tadi kembali ujar nang kada kau apa-apa lagi syukur lagi aku nih masih diberi Tuhan kesempatan lagi syukur terus kalau memandang ke bawah tapinya. Cuma tadi yang menyenang besian mobil sebuah tadi memandang nama besian mobil nang dua buah kurang terus bahnya nyamannya jakanya dua buah lah inggih sabuah seorang kita abahnya aja. Nah itu maka kada bisa bersyukur pasti hidupnya jauh daripada kebahagiaan. Nah macam itulah. Nah jadi kembalilah kalau kita hendak bahagia hendak benar bahagia benar. Nah apa tadi kuncinya syukur. Jalannya supaya dapat kuncinya syukur. Apa jalannya? Pandanglah dunia itu ke bawah. Insyaallah banyak bersyukur tuh kita. Nah jadi kita mensalah pandang iya ngalih bersyukur ngarannya. Nah ya leh nah kawan nukar baju ya Allah aja kada apa 2 tahun sekali hari raya ya Allah hari raya sekali fitrah hari raya aja sekali kawan alhamdulillah ada kawan nang sekali 1 tahun aja nukar baju pulang memandang macam itu amun memandang nang dihiga rumah nang tiap bulan nukar baju sakit hati terus tuh bang. Nenggi apabila juga kita abahnya nih mahano berjalanan ke Matapur apabila juga menjadi abahnya masalah berjalanan aku sanggup aja. Nenggi cuma sailanjanya kada kawal. Nah, nenggi
Nah, jadi kembalilah. Jadi aja inggih kita nih banyak bersyukur. Kenapa tadi? Supaya hidup bahagia. Ya kita bahagia nayanya. Lah inggih amun kada bahagia tuh biar tilamnya satumbang badiri itu arta kuring juga. Ini kada sing tilaman. Ya lah inggih kada sing bantalan ya tuh mangaruh aja bahagia. Kada ada kekurangan, kada ada adi ini kada kilip pemikirakan hendak nang dikehendaki nih kada tulus lagi. Nah panah dikehendaki kada sesuai lawan kemampuan. Inggih kemampuan menukar mobil misalnya yang murah aja menghendaki Alphardnya tak kilip kayak baju wajar tanah di mana dijual yang sarung bisi tanahnya kada ada misalnya tah. Nah ya lah iya tadi kembalilah. Jadi mau hendak nyaman hidup banyak bersyukur. Nah, jangan tadi memikirkan nang seorang kada mampu, jangan memikirkan nang lebih daripada seorang, jangan. Itu menyakiti diri sendiri ngarannya. Nah, inggih. Mudahan kita ini bahagia hidup lah. Nah, inggih dengan banyak bersyukur, inggih. Nah, itu kembali. Jadi di antara keistimewaan Khadijah memiliki kehidupan yang sangat indah, yang sangat bahagia. Di antaranya apakah bahagiannya Khadijah? Bahwasanya putranya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dihasilkan dari Khadijah Kubra kecuali Ibrahim, maka daripada Mariyatul Qibtiyah. Karena Nabi kita itu baisian anak 3 orang lalakian, 4 orang bibinian. 6 orang dari Khadijah, saikung daripada jariyah nang bangaran Mariyatul Qibtiyah. Nah, itu adalah karena Nabi kita itu inggih memang riwayatnya memiliki kalau keseluruhan istri Nabi itu khususiat bagi Nabi lah, artinya terkhusus bagi Nabi boleh mempunyai istri lebih daripada 4 khususiat. Nah, ini banyak pian khususiat itu artinya kalau khususiat itu artinya kada kau dituruti. Kalau pak aku kayak Nabi juajar lebih daripada 4 kada boleh. Ngarannya khususiat. Nah, inggih kayak Nabi itu boleh aja sebarataan nang apa di dunia ini halal bagi Nabi. Aku kayak itu juajar, jadi aku ambil terus bangjar. Inggih durian orang lah, aku jatuh misalnya tah. Kayak Nabi juga ampunnya Allah Ta'ala juga misalnya kada boleh, itu khususiat bagi Nabi tak? Nah jadi kembalilah, jadi khusus bagi Nabi itu pernah memperistri 11 orang bibinian. Itu adalah inggih 2 orang nang terdahulu pada Nabi meninggalnya, 9 nang terdahulu Nabi. Nah kata nang terdahulu pada Nabi meninggal siapa? Di antaranya Khadijah terdahulu pada Nabi tak? Nah inggih. Nah inggih kemudian tadi anak Nabi itu ada 7. Nah inggih 3 lalakian, 4 bibinian. Nah inggih di akhidatul awam ada wa sab'atun auladuhu fa minhum salasatun min dzukuri tubhamu. Siapa nanti 3? Qasim wa Abdullah wa huwa thayyib. Ada ngarannya Qasim, ada ngarannya Abdullah, ada ngarannya Ibrahim. Nah 3 orang. Nah, inggih cuma karena ketiga-tiganya itu meninggalnya masih bayi. Nah, masih halus, lalu kada sempat. Nah, kanggih sejarahnya kada sempat banyak. Artinya kada sempat perjalanan hidupnya banyak, kada sempat karena meninggal di waktu halus. Nah, Ibrahim itu mamanya lain Khadijah. Jadi nang 6 tadi, di antara 7 nang 6 orang tadi itu Khadijah mamanya. Adapun Ibrahim itu mamanya adalah ngarannya Mariyatul Qibtiyah. Nah macam itulah. Nah inggih jadi kebahagiaannya Khadijah mula apa tadi memiliki banyak keturunan Rasulullah, banyak daripada putranya Rasulullah itu barataan banyak 2 orang tadi daripada Sayyidah Khadijah. Hanya macam itulah, itu kebahagiaan juga. Artinya menjadi kebahagiaan juga mendapatkan keturunan ataupun zuriat yang salih dan salih itu merupakan daripada kebahagiaan juga. Itu di antara kebahagiaan yang banyak tadi. Nah harta banyak, bahagia juga bahagianya. Awak sehat, bahagia juga. Jadi banyak di antara kebahagiaan bang apa memiliki zuriat anak nang salih dan salih itu bahagia juga. Nah kenapa garang? Nah inggihnya macam itu. Lah, jadi kebahagiaannya kita itu napa? Karena apabila kita sudah meninggal dunia, inggih di antaranya napa? Itulah nang jangan menyampaikan menambah-nambah amal pahala lawan kita. Nah itu adalah kebahagiaan kita. Lah inggih, nah itu bang nang inggih nang lapah mau kusi, lapah mau lahi dan sebagainya dan mengganalakan dan sebagainya. Nah penghujung-hujungnya sagenapa? Amun kita mati kena inya mengirimi pahala itu penghujungnya. Itu penghujungnya.
ada nang damini kayaknya kita nang kayan damini kayaknya mengganalinya aja. Ya mengganalinya aja, memberi makaninya aja, mau kusinya aja, kayaknya mau lur terus. Apabila mah nyintaknya, oh kayaknya ampilnya beramal beribadah, sintak terus sama. Nah itu kebahagiaannya. Nah inggih, cuma Allah Taala kada barataan bang memberi sabarataan dapat juriat ya leh, ada nang bisin anak, apun mal ada nang kada. Cuma ujar Rasulullah, amal jariah itu atau amal yang senantiasa mengalir lawan si hamba itu bukan hanya anak. Nah macam itu kan supaya kita jangan, artinya orang masing-masing ada yang bisin anak, ada yang kada. Napa nang tiga tadi, napa tiga macam. Pertama napa min shadaqatin jariyah. Nah nang senantiasa mengalir walaupun kita meninggal dunia sudah, nang mengalir pahalanya napa? Ialah shadaqatin jariyah, adalah harta nang kita sedekahkan nang senantiasa digunakan sagan ibadah. Nah, itu kebahagiaan juga berarti. Nah, ya jika ada fokus kita di anak aja, ada orang ada bisa anak, cuma harta banyak, oh bahagia bener minyak. Digunakannya sagan ibadah, apalagi sagan amal jariah nang senantiasa digunakan sagan ibadah, duitnya, hasilnya bahagia juga. Nah, ya Allah, ingin apalagi wa ilmin yuntafa'u bih. Nah, apalagi ilmu yang diambil manfaat. Inya kada baisian pangharta banyak. Inggih cuma apakah kada bahagianya? Bisa jadi bahagia memiliki ilmu nang kawa orang bermanfaat, mau bahagia juga ini. Kenapa itu amal jariah juga kayaknya. Nah selama kita malah jari orang inggih alif bata bisa orang tadi. Nah selama inya mengaji kena, selama inya membaca Al-Qur'an inya, kita di dalam kubur nang malah jari tadi dapat juga pahalanya. Hebat guru kita itulah. Bahkan inggih ada salah satu hadisnya Rasulullah yang artinya apabila kita mengajar tinggi satu huruf daripada Al-Quran, nah balasan Allah sabuting istana di dalam surga. Nah lah itu jariah luar biasa itu. Nah jadi kadang-kadang kita jangan fokus lah. Jadi kebahagiaan itu bukan di anak aja kada. Ada guru kita, ampun maaf kayak guru guru Zuhdian Nur, guru Zuhdi almarhum, kada bisian anak sih den. Cuma baisian ilmu yang luar biasa manfaatnya, bahagia kada. Jadi kita kembalilah. Jadi kita bisa aja mencari kebahagiaan di akhirat bisa dengan harta yang banyak kita sedekahkan lawan ibadah, tempat ibadah yang senantiasa digunakan satu. Atau misalnya kada bisian harta, bisa ilmu kita malah jari orang, bisa ilmu kada ada juga, tinggi harta kada ada juga, oh anaknya dibanyakin. Ya Allah ingin supaya bermanfaat, kan kebahagiaan juga ngarannya. Nah jadi kembalilah, jadi banyak. Jadi jangan fokus kalau aku ninya kada besi harta, kada kau nyumbang, aku nih jadi anak banyakin supaya bagus-bagus. Nah kan bisa. Aku nih misalnya kada besi ilmu, kada besi anak, cuma harta banyak. Harta disumbang-sumbangkan. Kenapa menikmati? Karena harta ini kita menolong kita karena menerus pahalanya. Nah bisa macam itu. Aku nih kada besi anak, aku nih kada besi harta, cuma aku bisa melajari orang, ilmu tuh bang dilajari. Nah itu bisa jadi kebahagiaan tuh banyak kan lah. Nah inggih. Nah kembali. Nah jadi Ibrahim tadi anaknya Rasulullah, nang bangan Ibrahim itu bukan mamanya Khadijah. Siapa ngarannya? Mariatul Qibtiyah. Nah seorang apa? Seorang jariyah. Nah jariyah itu inggih kalau zamannya Rasulullah itu sebelum dimerdekakan, sebelum kali lagi dihapus jariyah, ada ngarannya budak. Amun lalakian, amun bibinian ngarannya jariyah. Nah, itulah kada dikawini, cuma boleh dikumpuli. Nah, lenggih maras benar bahari itu maras banget tak? Lenggih boleh diperjualbelikan, boleh diwarisakan. Ialah budak ngarannya, kalau binian jariyah ngarannya. Nah, cuma ini jariyah ini bukan sembarang jariyah. Nang mengaran Mariatul Qibtiyah ini seorang jariyah, bujur pang jariyah, dihadiahkan lawan Nabi cuma daripada Raja Mesir. Lawan Raja Iskandariyah. Nah, artinya luar biasa bagus ini rupanya. Nah, bukan sembarangan. Nah, terus Khadijah melahirkan 6 orang keturunan. Nah, pertama adalah Al-Qasim, anak sulung Nabi. Dengan Al-Qasim lah Nabi kita dipanggil dengan sebutan Abul Qasim. Nah, ini gelarnya abahnya Qasim. Nabi itu ini karena abah Ibrahim kada. Kenapa dia kada abahnya Ibrahim? Karena Qasim nang paling sulung, nang paling tuha. Anak Nabi kita adalah Qasim kayak kita juga ikale. Nah, inggih alamnya anaknya misalnya Ahmad, panuhannya abahnya Ahmad tuh. Nah, walaupun di bawahnya ada Udin.
Ya lah inggih buahnya tuh tetap ya banyak amat juga. Kenapa? Amat penuhnya. Nah, macam itu memang adat mulai bahari lah. Nah, Abul Qasim. Nah, inggih. Inggih. Nah, Qasim ini, nah nang bangaran Qasim tadi umurnya cuma 17 bulan meninggal. Nah, lah jadi banyak anak Nabi yang kayak Ibrahim tadi. Nah, Ibrahim itu meninggalnya umurnya selama 70 hari aja. Meninggal juga Ibrahim. Nah, yalah inggih. Jadi macam itulah. Jadi ada kadang-kadang nang diambil Allah Ta'ala masih halus, cuma itu jaminan masuk ke dalam surga. Dan pula Allah Ta'ala beri kebahagiaan bagi kedua orang tuanya, pacangan menyelamatkannya di akhirat kayaknya. Nah, inginnya kayak itu oleh termasuk nang kada dikehendaki bang. Makanya ngarannya mati syahid. Nang kayak orang tanggalam, ampun maaf kayak orang kebakaran matinya. Nah, itu kada dikehendaki takajut nih. Yalah itu makanya diberi Tuhan kabar gembira. Nah, Pak syahidnya. Nah, mati dalam keadaan beranak, ingin mati lagi halus, bayi, mati syahidnya. Artinya apa? Diberi Tuhan gantian pahala balasan yang bagus. Nah, di antaranya pernah Rasulullah ditakoni oleh sahabat. Nah, inggih yang mana sahabat tadi kematian anak halus. Inggih nengaran orang sayang juga menangis-nangis saya di hadapan Rasulullah. Inggih cuma batakon Rasulullah macam apa mulun nih? Ujar Rasulullah, amma tuhibbu anta tiyababan min ababil jannah illa wajadtahu alaihi yantaziruka. Wahai seorang sahabat nang adu-adu nang kematian anak teh. Ujar Nabi menyahati wahai seorang sahabat, apakah ikam kada katujukah bahwa kaina ikam nih mendatangi pintu-pintu surga yang mana di pintu surga tadi ikam dapati kena anak ikam menghadang ikam dah. Nah, ikam kata tujuh kah itu? Inggih, lalu ada kabar gembira lah. Lalunya bang orang yang sakit hati nih, sakit hati masa sayangannya, yalah yang lucuannya, raramiannya, matinya sakit bener hati. Amun kada orang sabar bisa bergantung di pohon lombok kapan lah. Artinya apa? Sakit hati lah. Ya lain hamok lah. Cuma tadi kabar gembiranya aja Rasulullah, ikam jangan hamok. Ikam kada katujuh kaina nya madeng ikam di pintu-pintu surga kaina. Wah, lah ini bahkan riwayat nang lain tuh ada pian di padang mahsyar. Di padang mahsyar tuh ada kaina inggih apa ngarannya kakanakan nang membawa talam makanan, lawan makanannya, lawan minumannya, sagan siapa? Sagan kuitannya. Nah, nang sudah meninggal hal salus meninggalan kan kata kawai umur. Nah, lalu ini kabar gembira dari Allah, ini kabar gembira dari Rasulullah, inya kaina mahadiri di padang mahsyar sudah menghadanginya mencari inggih. Jadi kita ini artinya supaya jangan terlalu sakit hati lah. Cuma indah juga pang mudahan matian anak jangan ada kayak pasti indah. Cuma kan Allah tabak anak lain ada yang mati kadang-kadang lah yang pun maaf nang lagi halus itu pang kabar gembira Allah supaya kita ini apa ngada baulah pulang kan itu ya lagi. Bisa supaya jangan sakit hati. Ini kada sakit hati abahnya kada kawal lagi leparakan kasihan ya lah ini. Jadi itu ada kabar gembira lah. Nah, inggih supaya ada sabar. Nah, diberi Tuhan kelebihan tadi lalu kuitannya sabar ya lah. Kuitannya sabar. Nah, macam itulah. Nah, sudah. Nah, kemudian lagi yang kedua ada namanya anak Nabi itu nang lakian nang dari Khadijah napa ngarannya Abdullah yang sering dijuluki dengan At-Tahir dan At-Tayyib karena ia terlahir pada masa setelah lahirnya Islam dan meninggal dunia dalam usia anak-anak juga di tanah haram, meninggal di waktu halus juga. Nah, yang ketiga namanya Zainab, anak perempuan paling besar yang dilahirkan sebelum Nabi kita diangkat menjadi Rasulullah. Nah, inggih. Dan dia telah menikah dengan Abul As bin Rabi. Nah, ini kalau bibinian sempat dia nah nang bangan Zainab tadi bahkan sempat kawin lawan Abul As bin Rabi. Dia telah masuk Islam dan berhijrah sebelum Islamnya. Abul As dan hijrahnya dia meninggal dunia pada awal tahun ke-8 dari tahun hijrah Nabi kita Muhammad dan dimakamkan di Taman Al-Baqi'. Cuma kada bisi keturunan. Nah, nya kainna Fatimah aja nang bisian leh. Nah, ingat. Kemudian yang keempat ialah Ruqayyah dan yang kelima anak Nabi dari Khadijah adalah Ummu Kulsum. Keduanya nang Ruqayyah dan Ummu Kulsum pernah dijodohkan dengan kedua anaknya Abu Lahab. Nah, inggih Abu Lahab gelarnya orang yang celaka dan terhalang dari rahmatnya Allah. Ini macam itu panglah adat Arab. Inggih orang-orang Arab itu adatnya apabila mengawinkan itu kada jauh pang pada keluarga. Inggih misalnya sapupu sekali kan boleh.
Nah, kenapa jadi boleh? Karena nya napa ngarannya bukan mahramnya. Ya lah ini artinya apa? Boleh nikah. Batal wudu boleh nikah berarti. Nah, kan sabu sekali itu batal udah. Ini kenapa? Karena boleh nikah. Kan eta. Nah, ini. Nah, lalu kadang-kadang sabu sekali sabu 2 kali dikawinakan. Kenapa? Kan supaya memaraki. Nah, kalau parak pulang gitu itu ada orang Arab tuh. Kemudian yang ketiga turun. Nah, ketika turun ayat tabbat yada abil habi wa tab, marahlah Abu Lahab bersangatan marah. Nah, memang bujur. Inggih kan surah Al-Lahab nang tabbat yada abil habi wa tab. Nah, macam itu. Nah, itu surah isinya napa? Mencela malaknat lawan Abu Lahab. Nah, lalu dia Rasulullah ada disampaikan Rasulullah surah Al-Lahab sarik kama Abu Lahab. Nah, maka apa ngarannya tuh? Ingin sama mintu hajarna itulah ingin sarik. Nah, maka marahlah Abu Lahab dan berkata kepada kedua anaknya, kepalaku dan kepala kamu berdua haram jika tiada kamu cerai akan kedua anak Muhammad yang mempunyai akan perkataan ini. Dengan begitu Abu Lahab bermaksud menyakiti Nabi kita Muhammad SAW. Lalu keduanya berpisah sebelum duhul ataupun jima dengan keduanya. Nah, kada jadi kawin. Nah, inggih kada jadi apa? Kada jadi berkumpul. Nah, asalnya sudah kawin, sudah nikah, cuma belum berkumpul. Nah, inggih kata gitu napa? Dicerai oleh anak Abu Lahab keduanya. Nah, ini nang bangaran Ummu Kulsum dan Ruqayyah tadi. Nah, inggih. Kemudian Ruqayyah kawin dengan Sayyidina Utsman bin Affan dan hijrah bersamanya ke negeri Habasyah untuk menyelamatkan iman. Kemudian dia kembali berhijrah bersama Utsman ke Madinah. Ruqayyah meninggal di sisi Utsman dan dikuburkan di Baqi'. Kemudian itu Utsman menikah dengan Ummu Kulsum saudaranya Ruqayyah dan Ummu Kulsum pun meninggal di sisi Utsman dan dikuburkan di Baqi' pula. Jadi Utsman itu pernah menikahi kedua putrinya Rasulullah. Karena itulah Utsman terkenal dengan gelar Bin Nurain atau orang yang mempunyai dua cahaya. Dan seandainya masih ada lagi putrinya Rasulullah, niscaya Rasulullah pun nikahkan pula kepadanya Utsman. Jangannya ada lagi. Nah, Utsman dia luar biasa bagus, luar sebaik orangnya lah. Ini bahkan di antara sahabat yang paling pemalu. Pemalu itu artinya bukan panyupan nang supan kaya nang keluar rumah, kada pamalu menggawi maksiat, bahkan nang makruh sekalipun kada hakun menggawi. Sin Utsman. Nah, Sayyidina Utsman kada hakun. Nah, lain kada hakun. Ingin sampai Sayyidina Utsman lah dan Nabi nang sahabat kada pernah sekalipun seumur hidupnya memandang kemaluannya. Kan makruh. Sayyidina Utsman padahal makruh narek kada berdosa juga, cuma pemalu luar biasa. Artinya apa? Memelihara. Nah, itu Sayyidina Utsman tuh, makanya Rasulullah sayang benar. Dua ikung sudah anak Nabi nih. Ingin dikawin oleh Utsman, meninggal keduanya nang Ruqayyah Ummu Kulsum tadi. Jakanya jar Nabi ada pulang anakku nang masih ada belum kawin, kok kawin akan dengan Sayyidina Utsman. Cuma habis dah. Nah, ya lah inggih. Sayyidina Utsman lah. Nah, kemudian lagi yang keenam, terakhir adalah namanya Fatimah Al-Gharra yang terkenal dengan Al-Batul dan Az-Zahra, ibu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain dan istri dari Imam Ali yang sangat baik menggaulinya. Nah, inilah di antara namanya Ahlul Bait Rasulullah. Nah, yang lagi Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah menurunkan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Nah, disinilah nang banyak karena juriyat Ahlul Bait Rasulullah yang kita kenal dengan para habaib dan para syarifah lah. Nah, inggih ini memang kita jaga berataan lah inggih, karena bahwasanya ketika kita mencintai, menyayangi di antara juriyatnya Rasulullah itu seakan-akan kita itu menyayangi, mencintai datunya yaitu Nabi kita Muhammad. Namun kita menyakiti, namun kita menghinakan juriyatnya Rasulullah, sama lawan kita menghinakan dan menyakiti datunya Nabi kita Muhammad. Ini kita sayangi, kita hormati. Alim kah orangnya? Kada alim Habibnya nih, ingin pak ibadah kah, kada pak ibadah kah, tetap dihormati. Yang kada boleh itu amun inya menggawi nang salah itu kita jangan mengumpati itu aja. Kalau hormat tetap hormat, biarnya hat mabuk tetap kita cium tangannya seandainya.
Nah, ya seandainya tanya maksiat seandainya kan itu urusan Allah Taala dan datunya itu. Ada urusan kita, kalau urusan kita tetap hormat. Cuma tetap jangan maumpate kalau gawiannya kada bagus. Cuma kalau hormat tetap dihormati karena awaknya sudah terhormat. Kelakuannya itu mendatang lah, nah kalau bangnya kada barataan bang leh, nah kada barataan bang ya lah, engge macam nang bagus, biasanya pak ibadah, engge soleh solehah orangnya ada, kadang-kadang nang baramian nya, nah hati kita dijaga tuh, lah dijaga hati kita, tetap kita hormat, engge cuma tetap kita jangan mau umpatinya, itu aja, ini kada umpati taros. Nah, orang ada jaminan, orang ada pemeliharaan, kita bang siapa menjamin? Nah, ya hati-hati, nah hati-hati lah. Bahkan adalah dahulu inggi di Martapura itu dia apa ada seorang habaib nang hobinya minum-minuman inggi. Jadi kadang-kadang bahkan di hadapan tuan guru nang lain minum juga inggi, cuma karena memang orang apa mis di antara manusia yang Allah Taala pelihara inggi tiap-tiap minuman yang beliau minum itu berubah jadi banyu biasa. Nah itu inggi jadi kita harus menuruti. Sidin kada mau, kita mau kamu. Nah misalnya tah. Nah inggi misalnya tadi kata tetap kita hormati dari itu aja. Nah di antara hadisnya Rasulullah apa tentang ahlul bait ya, supaya kita paham lah kalau ada ahlul baitnya Rasulullah nang hidup kah nang meninggal kah kita hormati. Jar Rasulullah apa? Ali bin Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahibbullah lima yaghlukum min ni'amih. Ujar Allah Rasulullah, cintailah oleh kamu akan Allah Ta'ala karena sesuatu yang ia berikan daripada nikmatnya kepada kita. Kita nih hendak supaya cinta lawan Allah, cinta lawan Allah kisahnya. Napa banyaki pemberian nang nyaman-nyaman nang datang dari Allah. Inggih katujut ulang Tuhan. Inggih jadi apa-apa nang paling cepat nih, nang paling cepat kita ini supaya cinta Allah, supaya banyak ingat lawan Allah, nang paling cepat napa ganang nang apa-apa nang bagus-bagus diberi Allah. Itu cepat tuh katujuan Allah. Nah, jangan nang maratapnya aja diganang. Jangan. Nah, inggih satu. Kamun wahibbuni yuhibbullah. Nah, inggih kamu ini Rasulullah cintai aku dengan sebab cinta kepada Allah. Nah jadi kita juga disuruh juga mencintai Rasulullah. Cuma kenapa jadi kita ini cinta lawan Rasulullah? Karena disuruh Allah. Kan kayak itu pulang. Aku kada aku langsung Allah Ta'ala aja. Allah Ta'ala aja menyuruh cintai Rasulullah. Kan kayak itu Allahnya Ta'ala mencintai Rasulullah, menyayangi Rasulullah, kita bang sama. Nah, nggih. Kemudian wahibbu ahla baiti bihubbi. Kemudian cintailah oleh kamu akan juriatku karena cinta lawan aku. Jadi jadi Rasulullah menyebutkan cinta buja lawan aku juga cintai juriatku. Nah, macam itu deh. Nah, lah jadi kita sama-sama jangan sampai kita menghinakan apalagi sampai menyakiti. Kita cintai karena hakikatnya bersambung lawan datuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, macam itulah. Jadi kita hormati, kita sayangi juriatnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang alim kah, nang jahil kah, istilahnya tak, nang pa ibadah kah, nang kada kah, tetap kita hormati. Tetap kita hormati. Nggih. Kadang-kadang lah juriatnya Rasulullah nang nyata-nyata tah. Nah inggih. Napa kadang-kadang bilangnya leh. Padahal bilang tuh berdagang lah. Bilang itu istilahnya hendak mencari ungkus bulik lah. Sarabanya amun ada di jurungi jangan dimamai. Inggih kenapa garang? Karena ini pertama tamu dahulu. Yang kedua ini juriatnya Rasulullah. Umat double ini. Tamu aja kita nih, tamu nang biasa nang orang awam nih, bilang ke rumah dosa kita aja diampa dibawa akannya keluar, artinya habis dosa kita. Apalagi ini juriatnya Rasulullah ada, amun ada di bari-barian bariakan, amun kada banyak banyu barang. Itu lebih pada amun kada besi duit juga biar niki maaf banyak kada komando karyakan. Nah bisa hingga atunya menjual misalnya 2-3 buting, kada kawa katiganya nokal sabuting aja. Kan kawa aja juga. Yang penting dihormati lah. Nah, gitu juriatnya Rasulullah itu. Nah, enggak. Nah, terus lah. Nah, jadi Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain yang apa daripada
putranya Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali yang sangat baik menggaulinya dan sangat tulus mencintainya. Ali tidak akan pernah menikah dengan yang lainnya hingga Fatimah meninggal dunia dalam usia 30 tahun qamariyah dan dikuburkan di Baqi' pula. Nah, jadi Sayyidah Fatimah itu meninggalnya kurang lebih 30 tahun umurnya. Nah, dalam riwayat inggih setelah Nabi kita meninggal 6 bulan imbahnya Fatimah pulang meninggal. Nah, macam itulah. Nah, inggih. Dan dikuburkan di Baqi, dan ada pula yang mengatakan dikuburkan di rumahnya di sisi makam Nabi sekarang, tempat itu sekarang di dalam masjid. Di dalam hal ini tidak ada riwayat yang paling sahih. Dengan demikianlah dikatakan bahwasanya putri-putri Rasulullah telah masuk Islam dan berhijrah bersamanya ke Madinah dari tanah haram. Nah, adapun nang anak Nabi nang 3 orang nang lalakian itu meninggalnya masih halus. Jaluk kada sempat berhijrah, kada sempat ke Madinah. Adapun nang 4 orang putri Rasulullah barataan ba Islam, ba iman dan hijrah ke kota Madinah. Wallahu a'lam.